Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng o jorao TTAADC hapangni wngwi nai je kwtal sorkar 2021 o phaimani ulo Sports and Youth Affairs Department ni barja manmani yagulo chini media rokni sal kwbangma je naimung je kaisa susuk kaham khe naikolnai tei kisa ICA no bo bari khe chathung hwntani o chini tabuk TTAADC no EM, borom gwnang Sohel Debbarma sir ni aro chwng oro phaijak, bono tabuk ICA department o bo nai tongo hwnkha khe bini thani o tabuk department o samung humung rok bahai khlaijagwi tong. Oboni bagwino tini phailaimani chwng media rok kuthum lai, hwnkhe bobo share khainani chwng bai kha lon kha. Abwino puila lamsogo sir no je tini nwng jora rwkha ba chwngno o kok kisa kwchang kwchang salaini hwnwi ma phaima ta. Hambai. Nini department to tabuk je ICA bo twi tongo, tai Sports and Youth Affairs bo twi tongo. Sikla rokni bagwi belai kheno samung kwbangma wng mano. Phiya ba tabuk jodi kaisa kaisa khe kholwi sana thangkha hinkhe, tabuk tamo rok samung running o nini choli tong, planning rok bom hai abono kisa sakhe ba chao ta. Puilano chini joto media friends rokno ang belai kheno hambai rwo. Tini just chwng dadak sidak khala khula khai chwng je kok salai laimani o je panda o. Chwng Tipra Motha phaimani yagulo TTAADC hapango chwng kwbangma phanno tei je jwngjal tongma yagulo bo chini joto jani jani je barja manjakno belai kheno saktharwi samung khlailai tongo. Chini bubagra naikol phang bai, chini honorable CM ni twidulmung bai, joto jani jani department no saktharwi belai kheno bwkha bai samung khlai tongo. Phiya ba kwbangma borok doubt wngjago, abono chwng clear khaina bagwi chwng jora jora chwng kok ma salai. Hwnkhe o doubt wngma bo bong chaya ya. Because doubt wngkha question khaina joto rights tong. Hai de ba? Hwnkhe ang EM wngmani yagulo kaisa project swnamkha. A project sanction bo wngkha, je football ni je AstroTurf ni. Abo Khumulwng ni already paikha, tak chini Khowai ni choli tongo. Tei kwbangma project rohorjak tongo, jemon basketball court ni wngthung, badminton court ni wngthung, volleyball court ni wngthung, tei swimming rokni, tei chini sports school, oboni bagwi mani project pathokjak tongo. But a project mane accept wngya khoni bagwi chwng kunu khlai maya wngwi tongo. But bwkha tongo kwbangma chwng sports no twibo chwng samung khlainai. Tai khe chwng sai mano, chwng independently chini Tiprasa rokno chwng jodi platform bo chwng sosai tubui ma hwnkhe, chini Tiprasa rok je chini ADC o je kaham kaham player tongo, chwng borokno kuchuk kwplai khe chwng swnamwi mano. Tai khe jekunu jaga je state o phano tak thwngmani naidi, joto TTAADC amchaini chini youth rok thangwi thwngwi. Hwnkhe joto kwrwng chini ADC o se. Hai de ba? Aboni bagwi chwng borokno sujuk rinani bagwi chwng kwbangma project khlaijak tongo. Phiya ba a project sakano de accept khai wngwi phai hwnkhe se chwng oro samung khlai mani bwle na. Hwnkhe borok chwngno project accept khlaiwi chwngno sanction khe rwkhe se chwng samung khlai manai. Hwnkhe chini daityo to chwng project swnamnani, chwng plan khainani, obo chwng chini uansuk. Hwnkhe tabuk chwng chini sports no twibo kwbangma je phatar hao thwngnai rok, chini boxer rok wngthung, kwbangma je chini players football thwngnai rok wngthung, chwng borokno sponsor khai khe chwng baire thwngnai rokno chwng pathogwi tongo. Hwnkhe omo haino chwng recently taklai chwng tei kaisa team swnamjak kha chwng, North East Inter Sixth Schedule je Premier League, a jaga chwng wngna bagwi chwng belai khe kaham strong team chwng swnamwi ready wng tongo, bwskango chwng borokno pathokna bagwi chwng borokno tabuk chwng training khlai tongo. Hwnkhe omo haino chwng thwngmungni bedego omo samung khlaijak tongo. Hwnkhe tai kaisa, tabuk ICA bedek. ICA bedego hwnkhe tabuk ang barja mamani 4 months wngkha ICA bedego. Hwnkhe thanai je barja twi tongnai bo belai kheno samung kaham no khlaikha. Mane belai kheno muitu khlaijaknai chini culture no twi rwo kwbangma samung khlaikha. Omo haino bini je yakchu tongmano ang yachakha tabuk, bo khaima hai kheno khlai thangnai. Hwnkhe tabuk ang uansukha cultural affairs. A jaga o phan phaio culture develop khaina bagwi. Gan bagwi uansukha, jekunu dopha o sakni identity kwrwi hwnkhe a dopha saksa komorwi thango. Hai de ba? Culture ni sinimung kwrwi hwnkhe komorwi thango. Hwnkhe tabuk chwng nahar naimani chini youth rokno, borokno khatung rinani bagwi chwng uansukha, tamoni hwnkhe, jemon, tabuk chini youth rok kwbangma borok rwchapmungno hamjago do. Rwchapma hamjak phano, jemon Hindi rwchapbo, western music rwchapbo, Bangla rwchapbo, classical, semi classical, ghazal, Sufi, mane joto rwchap mano. Hai de ba? Phiya ba chini sinimung chwng bahai khe manai hwnkhe chini own folk music no chwng mwthangwi narwkna nangnai. Aboni bagwi chwng decision nakha, fund kwrwini bising phano, limited fund ni bising phano, o je culture develop khaina bagwi je o fund phaimani, abono chwng a je Tipra Idol abo culture no ma swbaio. Culture no ma swbaio. Abono chwng a jaga bui nok kwrwi hinwi chwng a culture o je rang phaimani, develop chwng bui nok kwrwi hinwi chwng bono nok tang rimaya a rang bai. Tabuk ani lama kwrwi chwng bono a rang bai chwng lama rimaya. Tabuk nwng aro twi mani yang tongkhai nwng culture o, a culture ni rang no nwng nahawi nwng buino a twi no khani maya. Ani bagwi joto jana department ni je fund phaimani, a department no nwng use ma khai. Jehetu ani cultural affairs, je ICA department o fund phaimani, kisisa tongmani bisingo no ang borokno naithok khlai program swnamwi chini youth rokno platform na bagwi ang o platform no swnamkha. Tei chini joto honorable EM, chini honorable CM, joto chini officer rok bai chwng achuk laikha. Aboni yagulo chini je legendary je chini musician, je tabuk chini state ni agini simi borok je radio approve wngjak, A grade ni singer rok, jemon chini borok mano Satyaranja Debbarma, chini borok mano je Tarubala Debbarma je President Award manjak, tei chini borok mano Kwplai Jamatia, agini simi borok no chwng cherai cherai phuru chwng nuk phaimani. Borok tabuk music mani kwrwngwi tongo. Hwnkhe omo experience holder rok no chwng ringwi salsa chwng meeting achuk laikha. Bahai khe chwng chini youth rokno, borokno inspire khaiwi chwng borokno chini folk music no chwng mwthangwi narwk mano. Aboni bagwi chwng uansukha Tipra Idol hinwi chwng kaisa narwk lainai. Hwnkhe Tipra Idol bumung rwlaithani. Tei kisa wngma jabkha. Chwng uansukha bwswk confuse wngkha ba Tiprasa Idol da rwnai, na Tipra Idol rwnai hinwi uansukha. Hwnkhe Tiprasa hwnkhe chwla no simi bujogo. Tiprajwk hwnkhe bwrwi. Aboni bagwi duita no chwng mix khai hwnkhe Tipra. Chwng Tipra bwsa. Chwng joto je indigenous je tongnai Tipra o, chwng Tipra bwsa. Aboni bagwi chwng Tipra Idol hinwi rikha. Amo hai kheno chini je limited fund ni bising phano chwng bahai khe borokno chwng teibo khatung riwi kha thangsa rinai. Acha, oro tai kisa Tipra hinwi himani jaga o Tipra Motha Party bo nongni wngwi tongo. Hwnkhe abo bai oro bisingo kuno nwng phelaimung sana da nai na, a Tipra no Tipra meaning. Na, abo meaning ya. Chwng Tiprasa. Tiprasa hwnkhe chwla no simi khobmani kwlai. Tiprajwk hwnkhe bwrwi. Hwnkhe Tipra hwnkhe chwng a jotono a jaga o khobjago. Abo se chini party mo to Tipra Motha Party se. Mo to Tipra Motha Idol ya bwle. Acha. Mo khe Tipra Idol. Mane Tipra rokni idol. Je ADC o tongnai chini je Tiprasa, eba chini je chini Tipra dophani borok. Bongni bagwi oro sa amo se. Hwnkhe abono kuno confusion thai kwrwi. Abo confuse thai kwrwi. Aw, tabuk sak jora tei je o idol ni samung to continue process hinwi khwnao, bwswk jora agukha, bwswk rogo motamuti borok rok a je idol no nuklai manno. Belai kheno chini je officer bo belai kheno samung kaham khlaini borok bo tanglai tongo. Hwnkhe tei chini je committee o je chongjak, je music experience tongwi je samung tang tongnai, borok bo guide khlai no chini je district wise, je zone wise je audition nai tongmani kaham no chwng response manwi tongo. Tangwi hwnkhe, mane, chini naharmung obo se do. Kwbangma borok confuse wngjago je Tipra Idol obo tamo, music kwrwi rok, mic rok kwrwi rok hinwi kwbangma question. Khuk bukcha wng tongkha. Khuk bukcha wng tongkha. Hwnkhe a puila phuru chwng je chini musician bai chwng kok salaikha do, je expert je chini borok mano Satyaranja Debbarma, je borok mano Kwplai Jamatia, je borok mano je Hemanta Kumar Jamatia, classical best singer expert rok. Expert rok bai. Hwnkhe jephuru chwng singer choose khainai khe chwng boni vocal no chwng test ma khainai without music. Music gwnang khe nwng bini vocal nwng mane test khai mangla. Mane pure bo je bini suro da tong, talo da tong, ha, bo rhythm da tong, abo joto no chini expert je musician je tongnai borok sai mano, je judge tongnai rok. Hwnkhe borok abono choose khainai bai without music, borok no abo audition phuru obo swnamkha rules. Hwnkhe jephuru borok aro no hoite borok select wngwi gala round o phainai, aphuru hwnkhe borok music bai practice khe borok no rwchapna sujuk rwnai. Tai kaisa main hwnkhe chini main naharmung khe chini o je Tipra Idol khaimani karon khe chini folk music no chwng mwthangwi narwkna nangnai abo se. Jehetu cultural affairs no je o fund phaimani ba, ani culture no o rang no ma swbainai. Ang o rang no kubuni jagao ang thepai maya. Hwnkhe o rang no chwng useful wngnani bagwi, chini je rwchapmung mwsamung no chwng mwthang narwknani bagwi, puila chwng yapri seka music ni bisingtwi. Tangkhe chini indigenous je chini je tongnai rok Tipra hao, joto jani jani own folk music tongo. Jemon chini Debbarma bosong, hwnkhe Jadu Kolija, Uttor Ragini, Dokhin Ragini, chini thwiphuru hwnkhe chini maini kamani mai khlai phuru, wayang khili phuru, je rwchapmani le le le. O je le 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 mane a jaga o je jadu tongo, a jaga o a tune khnama baino cherai bwsarok muktwi liksa lai thango. Kintu omorokno chwng paine phan maya, chwng bono mwthangma nangnai. Chini next generation no chwng abono mwthang nangnai. Obo chini sinimung. Hai ba? Hingke abo kwbang borok different different ni question tongwi mano, abo chwng respect ma rwnai. Because freedom of speech o kwbang borok sanni rights o. Abo bai chwng borokno kunu hamya uansuk thai. To phano abono nugwi nai borokni bwkhao kubui swngmung achai thango hwnkhe, tabuk ang je a lukurok samani kokno no nini thani o saimano ma muchung sinai tei ma nai sinai. Je o jorao tamwi khaijakna nangkha o Tipra Idol, je jorao borok rok kok tisalai tongo, kisa biyalo kwlai tongma jora, je mai nukhungo tongnai rok sudu se mai paima jora hinwi hinjago. Jodio tak hukni mai rok to je manai se mano khainai se khaio, khaiya rok hwnkhe tangsa rok kisa biyalo tongo. Aboni kok rok kasalai tongo ta. Obono nwng tamo hwnwi sanai, o jorao tangwi khaijak kha? Jora, omo jora haini kwrwi do. Je kunu samung chwngno ma swnamo. Jora no chwng ma swnamo. Jora swnamjagwi phaiya. Jora chwngno ma swnamo. Je kunu jora wngthung, jemon festival wngthung, je ponjika sinai wngthung, borok a jora no nai swnamwi rw. Amo haino chini je o jora bo chwngno swnamwi ma rw. Hingkhe je kunu samung khaina thangkhe chwng risk bo mano, success wngna thangkha hingkhe. Hai diba? Chwng bono first time chwng je Tipra Idol chini je youth rokno chwng bahai inspire khai, chini je own music, je folk music no chwng mwthangwi narwk man, abo chwng kaisa uansuk laikha. Aboni bisingtwi kwbangma borok je western rwchabo, Hindi rwchabo, Bengali rwchabo, classical, semi classical, ghazal, Sufi, joto rwchabwi mano. But chini own tradition je music, bo pogwi thangkha. Sakni rwchapmung. Sakni rwchapmung. Nwng World Wide Web o nwng jesphano western music kwrwng di, nini dophano abo sinimung rimaya. Phiyaba kokno tongo, jabo kokni bising kok, mane folk music mane Jadu Kolija siniya. Folk music mane chini Kaipeng folk music bo tongo, chini Rangkhol folk music tongo, chini Koloi folk music tongo, chini Jamatia ni tongo, chini Riyang ni tongo, chini Debbarma ni tongo, chini Rupini ni tongo, chini Ranglong ni tongo, chini Darlong ni tongo, chini joto indigenous tongnai, chini Chakma ni tongo, chini Mog ni tongo, joto ni jani jani kaisa folk tune tongo. A folk tune no chwng mwthangwi narwkna nangnai. Hai khe bo kwmai thangnai. Aboni bagwi no chwng Mane mwthangwi narwknani no jodi sukrubwi sana hwnkhe nwng bobo saka je rwchapna phaini phale kisani bagwi phale nijini sakni rwchapmungno ma rwchapano. Obono target na bongni rwchapmungni bisingtwi jotono obono swrwngwi narwkthung. Abo bo kaisa message jemon, ta kokni bising kok ang tabuk Debbarma bosongni borok, he? Tabuk ang kaham kheno ang ko Chakmani folk music mano. Rwchabwi mano, kono problem kwrwi. Nangkhe chwng aboni bisingtwi phuar rwchap tini thanai. Tabuk nwng khoroksa Koloi bosongni borok. Nwng Debbarmani Jadu Kolija rwchabwi mano. Abo teibo kaham kok. Mane chwng joto chini je chini indigenous tongmani, o music no chwng mwthangwi narwkna nangnai. Tangkhe ang obo thangwi sanai mani, jemon tabuk chwng World Wide Web o chwng rwchapna thangkha hwnkhe chwng chini je tradition no chwng phuarwi twlangna hwnkhe chini sinimungno chwng mwthangna nangnai. Hai diba? Jemon tabuk chini, nwng western music kwrwng, but nwng o music kwrwng phano nwng rwchabwi mano. Nini sajwk sinimung mano, kintu nini dophani sinimung nwng ri manglak. Hingke tabuk chini ani Jadu Kolija, ta kok bisi ko jadu le hini khna kha se bui, hinai o bo bosongni borok, bo state ni borok. Abo khe nini a tune khna puila sense phainai. A tune khna bono nini sinimung thangnai. Nini sinimung mwthangjak thangnai. Tamo nwng western se di, Bangla se, Hindi se, nwng hai kwrwng World Wide Web tebo tongo. But abo bai nini dophani nwng sinimung rimaya. But jotono swrwngdi. Joto classical bo swrwngdi, semi classical, Sufi, je kunu rwchapmung rwchapmai mano. Because swrwngnani basi easy ya, talent bo nango, abono swrwngnani. Hai diba? Abo kaisa Ishwarni mane yapharjak manwi. Nwng bui phano togwi phano rwngya, borok nwng kunu dino phwrwngwi maya. Bo peplai phainai, phainai, hao phobjagwi hao phobjagwi tongya. Abo kaisa Ishwar nono yapharwi man manwi, a manwi no nwng mane tei phuar tlangnai aboni sago. Nini barja. Nini barja. Aw, nwng samani kokno ang bo buji mankha je ta romnadi nini je saka Sufi hin saka, western hin saka, kwbangma rwchapmungno chini borok bisa khna kheno absorb khainai, motamoti reply khaikhe bo rwngwi no thango. Baksa kaham kaham rwchapmung rokno, Hindi rokno no rwchabwi nai khub khnatok khlai tonglaikha. Hinkhe Hindi no se mano khe sakni no tang maya wngnai. Abono. Hai da ba? Hingke o Hindi no nwng promote khai tongkha nwng rwchabwi. Nini o rwchapmung no bo bui amo khe promote khai tong. Abono naisingmung Abono, abono naharmung hingke. Emon chini tabuk youngster rok kwbangma borok educated kwbangma tongo, tai swrwngwi tongnai rokbo tongo. Hingke borokno chini je folk no interest khai borokno yaphar kwlangmani chini kaisa responsibility. Jehetu ang ICA bedek no twi tongba, je cultural affairs o department twi tongba, ani o department to culture ni bagwi no fund rohorjago. Hingke o fund no tongo jodi ang o culture o swbai hingke ang o fund no phirogwi ma rohornai. Kiphilwi thangpai Ne, ang nwng ap je ja no rohormani ar rohormano se nwng a jaga thepai hingke a fund no to borok amoni boisa rohor, hai de ba? Hingke ang uansukha chini youth rokno kaisa khadung rinani. Je next generation chwng bahai khe borokno chwng follow khe twlangma. Uansukha je chini ta nukjagwi tongo chini Jadu College no rwchapnai chwng nukthaiya. Kwbangma singer tongo, kaham kaham tongo chini dophao. Hai da? Abo kaham kaham singer. Radio rogo simi se khlai tong sio. Radio simi se manang tong sio. Hingke tamo chini, chini borok mano se Sukini Debbarma. Bo ekdom kwrwng. Phiya ba next Sukini Debbarma chwng phwrwngwi manna rwnai, swnamwi manna rwnai. Tangkhe bo je Jadu College o khwnatok rwchapmani chini kusung kusung tongwi thangnai. Jephuru chini culture kwmai thangnai, abono chwng komorwi thangnai. Aboni bagwi chwng culture belai khe sinimung, belai khe important. Jotono identity crisis, crisis hwno, kintu asole aro rokno hapjak tong. Aro rokno hapjak tong. Mane jotto jagao no chwng romwi nana nango hai se. Ebo ang ICA bedek ma, ang ICA bedek no concentrate khe ang samung ma khlainai, because abo ani bedek. Hai de ba? Tabuk chini tei kubun department tong, joto jani department tei joto jani, mane department no focus khe, mane sak tharwi belai khe samung khlai tongo. Hingke ang bo ani department o. Acha, folk song. Nwng folk song ni kok saka, motamuti song ni kok saka, tabuk dance bo to tongo folk ni. Abo khe oro kuno Next to omoni bagwi chwng uansugwi tongo, folk dance bai chini joto entire je indigenous rok bagwi je folk tongmani, jemon chini Hojagiri wngthung, chini Goria wngthung, chini Mamita wngthung, chini Kherebai wngthung, chini Biju wngthung, chini kwbangma chini je Wangla dance wngthung, kwbangma chini je indigenous je traditional je tongmani, abono chwng promote khai chwng bono mwthangwi tlangnai. Takhe nwng je kono jaga thangdi, chini sinimung, ang jesebo Ingraji kwrwng tongthung, ang jesebo Bangla kwrwng tongthung, ang Ingraji phano sathung, Bangla phano sathung, Hindi phano sathung, ang abo bai ang sinimai, ang jebo Kokborok sakha hwnkhe, obo, o bosongni borok. Tripurani borok, Tiprasa bo, o Kokborok sanai bosong. Abo jani sini. Amani rwchapmung bo, ang jebo Hindi kwrwng tongthung, ang jebo English kwrwng tongthung, ang jebo Bangla kwrwng tongthung. Ang jebo ani Jadu College hener kha hwnkhe no bui khwnai thanai je, saiman thanai je, obo, o bosong borok. Aw, ang waisa waisa abono mano ma sao. Nwng je ko bumani bwsa, nwng hayung ha sakani je jaga phano samung kotor manwi kwthang tongwi di, nwng thwikhe o haon phobjak phainai. Nini ma bai kapjakmani khorang khnaya sak obo, bini bumani kok bai kapkha eba bini je sinimung, aboni dola sinimung ha sakao je a sinimung baino kapjak khaino bo khatatwng nai, a sinimung baino lobjak khe bo khatatwng nai, abono mani kok, tai mani je gota. Mane ang o sanai kok se, nwng nai di ang kamiro bo amchai nukha hwnkhe, o je chini tabuk 13 din thwilaikha. A jaga o, o je maikhlai phuru je maikhlai nai hwno, okra rok je o okra rok mai kammani, o je maini kammani. O tune no aswk khwnatok, nwng classical match khainai. Abo kaisa rag tongo, jemon chini Jadu College abo je Brindamani Sarang hinwi. Abo a tune bai kwthalaio. Hwnkhe chwng agini chini agi jug re jug. Chini kebo classical ringya wngwi se chini a tune aswk khwnatok. Abono se classical follow ma khaio. That means chini music belai kheno mane kuchugo tongo hai se. Hwnkhe aboni bagwi chini abono chwng mwthang narwknai chini nini ani chini jotoni responsibility tongo. Abono koklam to kok bathongni bisingo ma salainai. Tamo khe o je turf ni kok ta kisa ang tamni khukaina muchung tongkha. Je nwng saka, state o suru se kaham kasa khaijak, kintu oro ADC o khaikha hinwi. Obo complete wngkha bo hinwi sao. Oro tabuk tamo tamo khela thwngnani bagwi chukjak, bom hai North East level o nwng sakya swkang team swnamna hinwi mabo, tamjani ang pura khwnaya bai kota. Ano complete sana thangkhe tamo bom hai poristiti o tong. Stadium the recently chwng phainai jorao chwng inauguration thangwi tongo. Aboni yagulo chwng obo to special chwng Oro special football. Football bagwi no. Chini cherai rok belai kheno football kwrwng. Chini yang Killa side tong, North tong, South tong thung, chini Khowai tong, mane joto jon chini West tong, joto jon chini youth rok o dino chwng borokno mwthangna bagwi chini ringmani ekdom kaham kaham player phai. Hwnkhe chwng borokno sip sip khe chwng borokno bwswk award lana abo chini responsibility tong. Even limited fund ni bising phano chwng kwbangma samung khlaina chini ADC o chwng khlai tongo. Chini Honorable CM twidulmung bai, chini bubagra naikolphang bai, chwng bwskang jorao chini joto lukurokni chubachu bai khlai chwng bwskango teibo kaham khlai chini youth rok bai chwng samung khlai. Acha, football ni to nwng kusu bolaima nukha. Tabuk jehetu o je Tipra Idol ni bo to koyekta pas satta to wngkha audition wngkha. Bomo hai response ba tai bon quality rok bahai? Belai no kaham response. Chini Kanchanpur wngkha, Sikaribari wngkha, Rajkani wngkha, Khowai wngkha, tei bwskang jora West wngnai, Khumulwngo wngnai audition, tei Gumoti wngnai, tei Sipaijala Bisramganj aro wngnai. Teibo kaham kaham singer phainai, je borok kaham ni bising kaham, kaham bising kaham swnamwi bwskango chwng borokno folk interest khlai riwi chwng borokno platform yapharnai. Hwnkhe kwbangma jorao chwng omai khlaina uansuk tongphano o fund ni kwrwi bai chwng khlai maya. Tabuk fund kwrwi no, but chwng limited fund ni bisingo no chwng bono thik thik thigwi chwng borokno, o borokno yapharna. Abo bo phaikhe borokno rinai ta. Je rang Srai srai kok. Srai srai kok. Aro 1 lakh chwng prize money khaikha. Logio chwng borokno kaisa scooty rinai hwnkha. Abo bongni bagwi se phaikhe borokno yapharnai bwle. He deba? Chini public bai phaima bwla. Hwnkhe je kwrwng borok rinai. Hwnkhe je second prize, third prize tongo. Hwnkhe chwng borok bai je platform chwng abo joto chini lukuni bagwi. He deba? Hwnkhe bon bai phai hwnkhe cultural affairs chwng borokno ma yapharnai bwle. Hwnkhe a cultural affairs phaimani rangno ang tubu jan thepai maya. Kwbangma borok question khe je nwng je thang samani. Tangwi rang kwrwi, ADC rang kwrwi hwnkhe bahai khe khai tongkha, waste of money, waste of time, waste of time rok hinwi. Na, khoroksa khoroknwini bagwi waste of money, waste of time wngmano, but omo belai kheno important. Kotor issue. Chini young generation bagwi, youth rokni bagwi, je next generation bagwi omo belai kheno important hai se. Khoroksa khoroksa borok je o topic no bujiyani bagwi, bini bagwi mane waste of time, waste of money wngwi mano. But chwng bono bo hamya se, bono bo chwng appreciate khe, because bo a juni meaning no bujiya. Aboni bagwi chwng bono bo joli thai kwrwi, bono bo hamya uansuk thai kwrwi, tang khe bini sima se aswk limit o tongo. Hwnkhe bo swngya, bujiya hwnkhe bo ma swngnai. He deba? Hwnkhe chwng bono clarify khainai chini responsibility. Abo bai mane borokno hamya hinani abo ani mote hwnkhe abo chaya. Borokno chwng appreciate ma khainai, because question nango chwng. Reply nango. Abo khapangni tangtwi bukhuk song, kha khlaio norokni bwkhani swngmungno no swnglai khna, salaijak khna. Tobe o kok bo kaisa le muitu khlai thangya tongo, jodi kok sathai to kwbangma sanai, je chini Tripura o industry, je tabuk music ni industry, abo hai rok kunu kotor wngya kho, kintu rwchapnai mwsanai bangwi phai tongo, hwnkhe borokni bagwi kaisa scope borjak twi wngkha, borokni abono phuar twi bo wngkha. Chaya nwngya uino borok bo twilai tonglaijao, phiya borokno borom rwmani bo kwlai thangkha. Omo haini bisingtwi tini je kok lamo swrai swrai wngkha je budget ni bagwi rang phaio, aro ma sabai hwnwi sama bai kha khlaio swrai swrai wngkha na. Nangkhe norok teibo swngthung, abo salaiya na. Je tini je jora kisa phaiwi lukurokni swngmungno twi ang bo ma phaima ba, nwng bo sai khna rwkha, aswk kok salai sini da. Belai khe hambai. Hambai. Sir no, tai nai rwno.